Sipelgapoiss on eneseohverduse ja kangelaslikkuse sümbol. Tänu temale on meie linnas turvaline elada. Kes oled? Paistab, et meie linna kangelasele Sipelgapoisile on uus konkurent tekkinud. See olid siis sina? Mis mõttes? Arvasin, et see on mingi rulaproof. Mega kiire ja eriti proovõitleja. Ise ütlesid, et peame Midelluni kaitsma. Mitte kangelaste eest. Ta pole superkangelane. Sa oled kade. Nüüd sest kaitseb tema meid kõige kurja eest. Miks sa nii väga teiste arvamust kuulad? Olen Alicia Dufort, uus tegevdirektor. Otsustasin teie pakkumise vastu võtta. Albert Kemmelkro aitab meil valmistada Herkulese seerumit, mis annab kirbule tema jõu. Kaks kangelast superpäti vastu. Kumb see pätt on? Dufort või kirb? Mis mängus aga ei mängi? See lõpeb nüüd. Loll jut suu tagasi. Hoia ennast, kas lubad? Jäta see minu hooleks. Sipelgapoiss 3. Suurim superjõud on sõprus. Ootasin siin tammu. Kirp. Sita, Sipelgas! Kinodes alates 3. juunist.